Jadi bagi ma. Lias ate ma mendahi Tuhan, lias ate mendahi hita karina marhaha maranggi. Boru, bere, ibebere nami karina. Lias ate dokkon hami hatikan mendahi hita karina, terlebih hita sunggo sitampak pulung isen. Siala i lolo ni ukurta, i sampang ni ateta karina, ugo tambah bilang-bilang mendahi hita terlebih marga Bintang. I bagas hatikan i, naeng ma hita laho mambuat tondi gendang. Jadi, ponggol nami. Isen hami martumpu hami samarhaha maranggi, i bagas lolo ni ukur nami. I ma naung tambah mendahi hami bilang-bilang, naung marjejak hom anak ingkik parumaen nami. I bagas hatikan i pe ponggol nami. Asa marlolo ni ukur hami karina angka partuana. Asa mamuntuk karina. Ingkik simangun alualuhon ma lupe mi situmpah langit tano hen. Alualuhon raja nami. Lias ate ma ponggol nami. Unggo ialualuhon mendahi Tuhan situmpah langit ingkik tano hen. Ia arnia nai, lot pe hami i bagas huta en na ipanjengjeng ni ompung nami ngo. Mangido mangintik hami ompung nami, asa alualuhon lupe mi sala ni ompung nami, ompung marga Bintang na lot i huta en. Lias ate ma. Unggo ialualuhon hami pargual nami, mi simangan ni ompung nami. Karena hami tading i tano nunga hami marga Bintang isen. Asa alualuhon lupe mi miras ni tano, pati ni tano, bagi ma miras pati ni bagas. Alualuhon pargual nami. Lias ate ma pargual nami. Unggo ialualuhon hami miras pati tano, bagi ma miras pati ni bagas. Tangkune na mangulahon nami hami sahatikan hami i hasian nami en. Tabahen salah mangidah hami, salah palangkah hami angka hasuhuton, terlebih hami na marhaha maranggi. Asa alualuhon lupe mi siluan na torop. Mauliate ma pargonsi nami. Di bagasan tingki on pe, di las ni roha nami, di na mambuat tondi gondang hami. Asa sianjur na mula-mula, sianjur na mula tompa. Asa bahen ma gondang mula-mula, padomu ma dohot gondang somba. Mauliate ma na malo nami. Nunga dibahen ho gondang somba i di bagasan tingki on pe. Asa mangarebar lupe hami, terlebih hasuhuton, asa lam marebar angka sisullohon nami diagai. Bahen ma gondang mangarebar i. Gondang liat. Mangaliat ma, mangaliat ma, mangaliat. Lias ate ma panggual nami. Umbahen ho gendang mangarebar i, asa anggiat ma tutu, asa manumpak haha Tuhanta mangarebar marpanggabean pansambiton mendahi hita, tarlebih hami angka na markamaranggi. Ibagas hatiha on pe panggual nami, ala umbahen ho gendang mangarebar i, naeng nian hami angka na markamaranggi, tatlot na kurang lebih di angka pambahenan nami, di angka parmongkam nami, karina pangalangka nami, asa marsuyuk-suyuk lobi hami baen gendang suyuk-suyuk i. Jadi lias ate ma mendahi ke panggual nami, terlebih mendahi ke Kaka anggi nami, terlebih sungkun nami. Di bas ketika on nunga ro ke marsuhut-suhut mendahi hami, terlebih hita na maranggi, sai anggiat ma sagat ma angka sodipta mendahi Tuhan. Ibere ma karina kininjuah mendahi hita, terlebih ma angka sada ni ukur. Di bas ketika on pe, terlebih hita na marhahamaranggi, hita sisada parsiulangan. Bagi ma dengan sibeltek nami, Puncak ni Adop Tulang Tengah, dengan sibeltek nami, Tambak bagi ma Tumbuk Cukana. Karina ma hita marga Bintang di bas ketika on, igo biasana, mila anggo manonton gendang hita, mila markejejapan duka angka parumaenta, ison ma hita lako pasahathon sipabadanta. Di bas ketika on pe, tabakune, asa tadada sangkunta, asa marmama hita, marmama hita mi anak angka parumaenta. Ison ma balas ni suhut-suhut ni hasuhuton mendahi hita. Parjolo ma, i jolo ma pengantin. Jadi bagi ma panggul nami. Di bas ketika on naeng ro ma hami marmama anak angka parumaen nami. Asa baen ma musik rembang misi. Jadi bagi ma huagap, lias ate ma mendahi Tuhan, lias ate mendahi hita karinana. Jadi bagi ma mendahi ke, tarlebih mendahi ke kasukutun. Mianak nami sen, bagi ma mo mendahi halak parumaen, tarlebih ma mendahi kaka. Tung bagi pe na boi tarpapada hami satingki mendahi ke, na laho mangurupi ke, tarlebih na laho pajongjongkon keluarga anak ingki parumaen nami. Tung bagi pe cituk buena na boi tarpasahat hami mendahi ke, mendahi ke, lolo mo ukur ni disi. Jadi tung bagi pe ra nakan hami nai, ra nakan hami na marhaha anggi, asa sodipkon ke ma mendahi Tuhan, asa juah jernih hita di ari-ari na laho sirohen. Jadi suara en hupasahat hami mendahi ke, lebih mendahi ke kasukutun. Oke, lias ate ma gia pasahat hami mendahikon hita karina angka na mardongan sibeltek karina. Sai anggiat ma nian gia bagi sodipta mendahikon dukanta sekeluarga Siturun ma di joloan ni ari on asa boi pasennang ukurta karina angka partuana. Bagi pe na boi tarbaen nami mendahikon hita karina, na boi tarbaen hita karina mendahikon angka dukanta sen, ba lolo ma gia tu ukurmu ka mendahikon hita karina. Lias ate ma. Jadi lias ate ma. Jadi bagi huagap ti, karena anggo sisuk tu tingki, taberre ma waktu anggo naeng jam 2 en. Huagap panohi ni ma ti. Jadi ma panggol nami, asa anggiat juah jernih hami karina, sada takan nami, sisarorjok hami, baen ma. Jadi bagi ma mendahi hita marhaha anggi, isen ma hita marbaris, asa tadilo raja mamburunta, boru, bere, ibebere karina. Jadi songon i ma di hamu simatua nami, lae nami, hulahula nami saluhutna. Di tingki on jongjong hami angka gellengmuna ison, angka borumuna, angka helamuna. Molo hami las sian do roha nami, las situtu roha nami. I ma di sadari on, di nung marumah tangga na imbaru, i ma songon paraman nami sian tonga ni bagas on. Jadi molo hami nga tung las sian situtu roha nami, alana tamba i ma songon hulahula nami na gabe laho pangalualuan nami. Anggiat ma hu joloan ni ari on, ba sada ma rumah tangga ni tulang naposo nami dohot tulang nami naposo hu joloan ni ari on. Ba molo hami pas do songon nangkin, mangan sangat las sian roha nami, merasa gembira hami sadari on, boi hita marlas ni roha di tingki on. Jadi molo ndang songon dia pe di angka parjongjong nami di tingki on, ba unang bereng hamu, ba haroro nami ma bereng hamu angka lae, angka lae nang bao, dohot angka simatua niba, dohot angka raja ni hulahula niba saluhutna. Ba hami ndang huboto hami ganjang mandok hata. Ba tung na songon i pe tardokhon hami, ba mauliate ma. Torus ma amangboru, torus. Jadi songon i ma di panggual nami, asa baen hamu jo musik na so torop nami, i ma ala las ni roha nami sadari on. Ba torop langsung nama nung berdua hari acara hita. Oh. Jadi di paraman nami, antar hu jolo ma saotik, antusi hamu ma hami angka amangboru namuna on, holan daging nami do angka balga, anggo angka sibaenon nami ndang pola sadia. Toe ma elek amangboru, toe. Jadi parmusik, baen hamu jo laho parmusik. Uduti ma, amangboru. Jadi songon i ma di hamu hulahula nami, simatua nami, lae nami, nang bao nami, songon i angka tulang naposo nami. Ba molo pe tung songon i di na ro hami mandapothon hamu, marsomba tu jolomu, ba tamiangkon hamu tu joloan ni ari on, asa dapot pasarion hami angka gellengmu tu joloan ni ari on. Ba molo pe tung songon i sidohonon nami, ba mauliate ma angka raja ni hulahula, mauliate ma. Mauliate ma, gabe ma jala horas di hamuna saluhutna raja ni amangboru nami, songon i namboru nami, iboto nami saluhutna, songon i angka lae nami. Di bagasan tingki on, ndang tardudu hami songon las ni roha nami di haroromu di bagasan tingki on na ro marsomba tu hami. Hata ni matua na mandokkon, amangboru, ihutur dangkadangka mardabuan ebeng-ebeng. Nunga ro hamu marsomba, tong mardongan hepeng. Di bagasan on pe, di bagasan tingki on, di ari na mangihut, tong do hami martangiang tu Amanta Debata, asa anggiat dibahen Debata di hamu saluhut angka pansamotan, hasehaton, tiur ni angka pamingkirion. Asa hata ni matua na mandokkon, tu sanggar ma amporik, tu lubang ma satua. Sinur ma pinahanmuna, jala gabe ma angka na niulamuna. Gabe, tulang. Malo ma angka parsingkolamuna. Maruntung ma hamu angka partigatiga. Horas ma hamu angka na mardalandalan. Jala hata ni matua na mandokkon, asa aek ni nangka ma paridan ni angleang. Tu dia pe hamu amangboru nami dohot iboto nami mangalangka, tusi ma hamu dapotan pangolaian. Ya, ima tutu. Di bagasan tingki on pe, angka amangboru, di haroromu ni las ni roha nami, asa anggiat martangiang hami tu Amanta Debata, sehat hami, nang songon i hamu angka raja ni amangboru nami. Tung songon i pe hata sian hami angka raja ni hulahulam, asa Tuhanta ma na pasahathon i saluhutna. Sidok boti ma hami angka raja ni amangboru. Mauliate angka tulang. Boha amangboru, hami ma, hamu do mambuat panohnohina i, manang na hasahatanna i. Jalo amangboru ma. Hulahula i ma mambaen. Amang parmusik nami, itahu aek tio, ibantu panuhatan. Baen ma sitiotio, padomu do hasahatan. Sada, dua, tolu, dua, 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 dua. Oh. Jadi laos songon i ma di hita uduran ni sijalo upa tulang, Toga Torop, boru, bere, ibebere, asa taudurhon rap, masuk ma hita dohot uduran ni Banjar. Songon i ma pinabotohon. Asa tapajonok son di hita rombongan parboru. Pintor sipatorop ma barisinta. Dung sae rombongan parboru, laos udut ma muse rombongan ni angka hulahula nami. Tulang nami Toga Torop, tulang nami Situmorang, bona ni ari Situmorang Simanullang. Songon i nang bona ni ari na marata. Alo. Jonok ma amang parmusik nami, asa baen hamu ma gondang panamunamuanna i. Hela nami, hela boru, asa isephon inganan ni jujungjujung ni hulahulanta, inganan ni boras. Dung sae uduran hulahula Banjarnahor, hupangido hami ma alat, mangihut ma tu tulang nami Toga Torop nang Situmorang. Songon i ma nang hulahula nami selanjutna. Horas, angka tulang, horas. Sabola on ma tulang, sabola on. Padiak ke asa saluhut hulahulanta. Iya. Dung sae uduran ni parboru, hujou hami ma hulahula nami tu Gatorop. Songon i nang tulang nami Situmorang. Songon i bona ni ari Situmorang tu Simanullang. Songon i ma hulahula nami, pangoluan nami saluhutna sian toru sian ginjang. On ma pangidoan nami tu hamu partingkian tulang. Asa ro ma hamuna. Jadi songon i ma jo da tu angka tulang. Gabe amang boru. Hita parhundul do parjongjong annon ma taaturhon. Gabe amang boru, gabe. Tulang nami jo. Gabe amang boru, gabe. Jadi songon i ma di hamu tulang nami Manik. Hulahula nami sagala. Bona tulang sagala, bona ni ari sagala. Songon i tulang mangihu nami. Hulahula na marhahamaranggi, hulahula na poso. Sian ginjang sahat toru, ro ma hamu raja nami. Jadi songon i ma. Ala naung ro jo joni amang borunta di hita tulang Manik. Asa mangarade hita, di hita na marhahamaranggi pomparan ni ompunta Manik Huta Usang, Manik Huta Manik, Matanari Lingga, Sigodang Ulu Sihotang, Si Raja Oloan. Sahat tu dongan marpadan Toga Marbun, asa mangarade hita laho mandapothon pogu ni alaman ni amang borunta marga Bintang. Suang songon i ma di raja i tulang nami. Asa patungkung raja i panguduran nami angka tulang. Boru, bere dohot ibebere, asa rap ma hita. Songon i ma joujou sian hami, mauliate. Amang parmusik nami. Naeng ro ma tulang nami, baen musik na hombar tusi. Ro ma raja nami. Ia, simba-simba ke. Ia, horas ma tulang, horas. Saluhutna ma hamu hulahula nami, sian ginjang sahat tu toru. Rap paudur ma hamu raja nami. Tulang nami Manik, hulahula nami sagala, bona tulang nami sagala, bona ni ari sagala, suang songon i tulang rorobot nami, hulahula na marhahamaranggi, suang songon i hulahula pangalapan boru. Ro ma hamu raja nami. Saluhutna ma hulahula nami, sude. Jadi songon i ma hurasa raja ni hulahula. Hurasa di partingkian on sesuai tempat. Santabi sangap ni angka raja i, margeser ma sabola on ma raja nami. Gabe, gabe. Nahor. Iya, iya, gabe. Sabola on ma, hami ma sabola on. Tulang nami di samun nami ma. Tulang nami ma saluhutna ma hulahula nami. Di samun nami ma. Tageser ma tuson. I do. Santabi tulang da. Sesuai ni tempat on do baen. Kita na marhahamaranggi sian mo. Sian mo kita, marsiadap-adapan mo kita. Isen mo kita, kita sukut. Tulang nami Manik. Saluhutna sude hulahula di samun nami angka raja nami. Songon i ma nang hita tulang nami tu Gatorop. Songon i nang Situmorang di samun nami hamu tulang. Songon i ma nang natuatua na boan hami sakkota Sidikalang. Tongtong ma di samun nami hamu, sorong manero hami. Songon i ma boaboa di hita angka rombongan parboru. Nang di hita na mardongan tubu. Gabe tulang, gabe tulang. Jadi songon i ma raja nami, boha taboto di angka raja nami. Gabe horas. Jadi mauliate ma tadok tu parjolo tu Tuhanta. Santabi ma sangap di hamuna amangboru nami. Ala hipas do hamu jumpa hami di bagasmuna on. Songon i ma nang hami parboru hipas ro tu mandapothon hamu di bagas tingki on. Siala ni amangboru lehon hamu jo di hami partingkian asa digora hami songon boras pir amangboru, songon i ma sidok nami. Mauliate ma, molo angka hata pangampuon annon pe ipasada hami. Jadi mauliate ma di amang sintua, unang tor laho hamu amang. Ala godang do ulos diboan hulahulanta. Jadi songon i ma. Ai boha, ala ni cuaca ma annon ai bona hasuhuton. Asa hulean hami tingki. Pintor baen amang, hata i. Gabe, amang, gabe. Pangantin dison, son. Masuk pangantin son, iya. Nunga tung godang dijalo hami sinamot ni borunta i. Molo pe tung songon dia da raja da hahang, dipasahat hami sinamot ni borunta i, las ma roham, las ma roha ni partondim. Asa dohonon nami ma antong songon hata na matua, asa marboras ma na palia, marboras ma antong sian pudungna. Otik so sadia dipasahat hami sinamot borunta i tu hamu angka hahang doli, sai godang ma di hamuna pinasuna. Ima tutu. Pasahat. Annon pe rap marsijalangan olo. Bah, paras do i, nga boholusi hami. Nga boi be, abang. Gabe ma jala horas, horas ma jala gabe. Mauliate ma di Tuhanta. Mauliate ma nang di parpunguan, punguan na marlas ni roha. Di hamuna anggi doli nami. Gabe. Raja i Banjarnahor. Mauliate ma dipasahat roha nami di haroromuna mandapothon hami, i ma tulang ni helamu marga Manik Sihotang. Sasintongna molo tarombo na mandok, mulai sian na jolo nunga marhahamaranggi hita. Gabe, ala gabe. Marpadan do hita. I ma hami Manik Sihotang dohot hamu Banjarnahor. Jadi marhite haroromuna di bagasan tingki on, i ma di naung saut bere nami gabe helamu, berarti berenta ma gabe helanta. I ma tutu, Bapa. Jadi marhite i ma di naung jinalo hamu sinamot na godang sian pamoruonta marga Bintang, dipasahat hamu tu hami haha parhundulmuna marga Manik Sihotang. Jadi anggiat ma tutu sada ma tangiangta di rumah tangga ni borunta dohot helanta dohot berenta. I ma tutu. Gabe rumah tangga sitiruon, rumah tangga siihuthon Tuhan i nasida tu angka tingki na mangihut on, gabe nasida di anak, gabe di boru, marhite tangiangta pasupasu ni Tuhanta tu angka tingki na mangihut on. Alani i ma ampara sidoli, dohonon nami ma songon hata ni natuatua, asa balintang ma pagabe tubu talu sitadoan, arinta ma gabe na marhahamaranggi, asal ma totop hita marsipaolooloan. Ima tutu. Jadi sidohonon nami, sasintongna molo di tingki na salpu, molo adong ulaon di pamoruonta marga Bintang on, rampak do hita. Gabe ma. Alai manang na boha pe tu angka tingki na mangihut on, molo tung adong ulaon di pamoruonta marga Bintang on, ba molo tingki hami di jolo, mangihut ma hamu sian pudi, molo tingki hamu di jolo, mangihut ma hami sian pudi muse. Jadi songon i ma sada ma tangiangta tu angka tingki na mangihut on. Songon i ma sidohonon nami. Jadi nion borunta on, molo tung pe boru Banjarnahor on, molo hami, hujalo hami on gabe boru Sihotang di jolo nami. Ima tutu. Jadi songon i ma di boru nami, ate. Nangkin nunga tangkas ditangihon hamuna soara ni bapanta. Ba, bahwa hami natorasmu marga Manik Sihotang, ba, na marhahamaranggi do hami dohot bapanta marga Banjarnahor on. Jadi sidohonon nami tu hamuna, lumobi tu boru nami. Molo tung pe boru Banjar ho, molo hami mandok boru Hotang ma ho di jolo nami. Jadi sada ma hamuna di rumah tanggamuna. Ai boha tung adong na marlobi hurang nion di pangalaho ni bere nami on. Ba, unang mintor tu marga Banjar holan mangaduadu, alai mangaduadu ma ho tu hami, angka natorasmu marga Manik Sihotang, asa hupodei hami nion bere nami on, ate. Jadi anggiat ma dipasupasu Tuhanta rumah tanggamuna tu angka tingki na mangihut on, rumah tangga siihuthon Tuhan i hamu, rumah tangga so poda ni Tuhanta tu angka tingki na mangihut on. Alani i ma panimpulina dohonon nami ma songon hata ni natuatua, asa tubu lalan tubu singkor di dolok ni Purbatua, pininta ni ulaonta di bagasan sadari on, tubuan anak ma hamu, tubuan boru, donganmuna ma i sahat tu na saur matua. Songon i ma hata sian hami, mauliate ma, gabe ma jala horas. Gabe horas. Jadi dos ma rohanta ampara sidoli. Ise ma hita mangido gendang, sian hami do. Gabe ma, hamu ma ra na manjalo. Jadi songon i ma amang parmusik nami. Asa ro hami mandapothon dongan tubu nami on, hahadoli nami on. Baen hamu ma gondang hombar tusi. Santabi ma amang, amang raja bolon, santabi ma inang, inang soripada, santabi di hamuna. On dongan sahuta, na ro tu pesta uju ni anak nami on. Dung na uju nami, naung dipadomu ni Tuhan di bagasan sadari on ma taboan ni anakhonta on tu bagas joro ni Tuhanta. I ma na manjalo pamasumasu parbagason marhite naposoonna. Jadi sai anggiat ma i da gelleng marhite anakhonta on gabe adong ma di hita jalinan keluarga. Jadi dison eda, jongjong hami hulahulamu molo ulos eda holan, boha ma hudok, holan ampehononhon, alai anggo pasupasu eda sijaloonta sian Tuhan do. Marhite ulos on eda, unang ma nian dibereng idakkon nilai ni ulos eda. Sandok ias ni roha na hami hulahulam ro mestahon ni anakhonta on, i ma di pamasumasuonna on. Sai anggiat ma eda sian on tu ginjang ni ari, panjang ma umur di ho, sai dao ma angka parsahiton, sai tiur ma angka pansarian di hamu asa boi ho manogunogui anakhonta on, na laho mangajarajari on parumaenmon. Boha bahenon eda, sandok molo hata sian ahu, ingkon sabar do ho eda manganju parumaenmon. Ala satongkin do on di jolongku, ingkon baritahononku do i tu ho, asa anggiat nian tu ginjang ni ari lamu malo ho mangajarajari parumaenmon. Ai anggim do i, tung na hurang pe pangalahon i, ba ho ma manabunihon i, pahusorhusor ma i di bagasan roham. Pangalaho ni maenmon tu ginjang ni ari, martangiang ho eda tu Tuhan i, asa anggiat nian dongan na gabe ma on helangkon, asa boi on donganmu marsisungkunan, apalagi on siangkanganmu, sai anggiat ma nian boi dos roham tu borungkon na parumaenmon, begeonku baritamu tu hutanami angka ari marsogot da edangku. Sai Tuhan ma na mamasumasu saluhutna di angka ulaon angka naung tapasaut sadari on. Mauliate ma eda. I ma tutu, nantulang. Mauliate ma. Asa disimpuli hami do umpasa. Asa sahat solu, sahat tu panggabean, nunga sahat be na pasahatonnami ulos tu ibotongku. Saur ma itongku, saur matua, sahat ma tu panggabean. Horas ma. Boha ma maksudna i? Ulos pasahat on, ulos halu ni siganjang rambu on. Pasahatonku ma tu ho lae silasan on, pasahatonku ma tu ho itongku nami on. Pangidoan tu Tuhan, marhitehite ulos pasahat on. Anggiat ma iba sipasiala horas-horas, jala penggeng saur matua hita be. Alani nunga gabe helangku, porsi nunga gabe parumaenku. Marsimanjuan hita di angka na hurang, mature hita di angka na hurang denggan. Ndang marsiding ma parsalisihan, tau laho na holong na sian Tuhan. Ndang laho na holong na marsihaholongan, rap ma udur hita tu dolok tu toruan. Alani nunga gabe helangku, porsi nunga gabe parumaenmu. Marsianjuan hita di angka na hurang, mature hita di angka na hurang denggan. Ndang marsiding ma parsalisihan, tau laho ma holong na sian Tuhan. Ndang laho ma holong na marsihaholongan, rap ma udur hita tu dolok tu toruan. Horas. Jadi, mauliate ma di Tuhan, mauliate ma di hita sudena, punguan na marlas ni roha. Dison, hela, dison adong ulos, ulos hela inna, ulos on. Diampehon hami ma annon tu hamu, alai unang ma dipingkiri helangku alani tipis manang na hapal ni ulos on. Sandok pasupasu naung nilehon ni inanta pandita nangkin di gereja, i ma hamu tu rohamu. Sai tibu ma hamu dilili andormu, asa adong gabe donganmu marsusungkunan tu haduan. Nah, ai ndang huboto paganjangkon be, ganjang mana? Jadi tingki ni kan bere, bere dope. Tingki ni Supri dope. Tingki ni dilarang dope. Tingki ni ndang dipaloas dope tu jabu, ala nga adong bintang sada. Ba mana tulang wan? Sonari nga adong bintang dua. Las sian do nian roha, puji Tuhan. Jadi dison bere dohot hela, nunga saut be na sinangkap ni rohami, hela. Nunga itaon ho be emosi ni nantulang jadi inang. Nunga dibereng, nunga dihilala ho na diusir ni nantulang jadi inang simatua. Jadi son bere, bere, hela. Ala nga sanga pakompakku mandok nantulang dohot bere. Jadi sidohononku di ho helangku, salpu ma angka naung salpu. Tayahi ma angka na denggan da hela. Ndang pola be nian songon on na uju i, nantulang manang inang. Hapus, tinggalkan masa lalu da helangku. Jadi nangkaningan amang, nunga be dipaborhat hami hamuna tu bagas joro ni Tuhanta. Marhite naposona i, nunga godang be nangkaning dibege hamuna angka barita na uli na nipatolhas ni naposo ni Tuhanta tu hamuna. Pahusor-husor hamuna ma i helangku di bagas rohamuna. Peop hamuna ma amang angka na denggan. Padao hamu ma tutu angka parsalisian di angka ari na naeng ro on. Sai anggiat ma helangku, donganmu gabe ma on. Nunga rongkapmu saur matua ma on di tu joloan ni ari on. Sai anggiat ma tutu sada ma rohamuna. Tung songon dia pe angka na naeng sidalananmuna, ba lalui hamuna ma dengan puji Tuhan, bersabar, andalkan Tuhan dalam hidupmu da helangku. Jadi tu ho boru hasian. Molo dipikir-pikir nang, masih setahun kita bersama-sama. 5 tahun kita berpisah di perantauan kau, 6 tahun. Sedikit banyaknya inang, sudah sakit kau di perantauan itu, sudah enak kau di perantauan itu. Sekarang inang, sudah sohot kau. Tinggalkan masa-masa mudamu. Sekarang kau sudah tua, sudah menjelang kehatuaon, apalagi boru ho siangkangan. Ingkon malo ma ho inang manganju simatuam, manganju angka adek-adekmu. Harus bisa jadi sikakaan yang bisa jadi pemimpin sama adek-adekmu ya inang. Biar gimana pun manjamu dibikin bapakmu inang, tinggalkan itu. Sudah kau tinggalkan bapak sama mama. Eaki ma simatuam nama omakmu da boru. Unang dianggap ho simatuam i namborumu. Anggap jadi mama. Tapi jangan leluasa walaupun dianggap jadi mama ya inang. Jadi sekarang inang, hot ma ho inang di parsaripeonmu, andalkan Tuhan dalam hidupmu ya boru. Dison inang, diboan hami do ulos. Sai anggiat ma ulos na niampehon nami on sitorop rambu. Sai anggiat ma tutu tu ari mangihut. Sai tibu ma ho inang dililiti andormu. Asa tamba di hami nangkin silas ni roha da inang. Tangkap ma inna hotang inang. Jadi tusi ho mangalangka, sai tusi ma dapot-dapotan da boru. Mauliate ma, nunga singkop be nuaeng dibaen abangku dison, i ma tu helanta, nang songon i tu borunta, asa singkopon nami ma tung na uli, singkopon nami ma na denggan. Balintang ma pagabe tumundalhon sitadoan. Ari ni hela nami do tong na gabe, nang songon i do boru nami, ala olo hamu paduadua marsihaholongan. Sahat-sahat ni siholu sahat tu bontean. Nunga be sahat pasupasu pargabasan naung dijalomuna sian pangula ni huria marhitehite pangula ni huria sian Tuhanta i. Sai sahat ma i tu panggabean, sahat ma nang tu parhorasan. Mauliate. Musikna ma tulang. Hamu na hombar tusi. Tubuan laklak, tubuan singkoru. Meja kursi dua. Ni on didokkon ulos parhobas, amang. Tu hela nami, asa dibuat jo kursi dua. Jadi, pakeonmu ma on helaku, di dia adong ulaon. Ringgas ma ho mamake on. Molo pe nian huboto na burju do hela, ndang hea ra tu parjujian. Alai molo pe atik dia hamuna mardalan borngin laho tu parjujian, boi do tong pakeon ni helaku on. Asal masimonang-monang da hela. Alai paling utama pakeonmu ma tu parhobasan dohot angka mangula siulaon da amang. Jadi, asa sumolahon ma. Ai dia sumolahon i? Bah, baen, bah. Tu laengku marga Bintang. Selamat berbahagia ma lae tu kakakku nomor 2. Tu kakak pe, molo songon na adong marbada di lae, songon ni pandok bapa, unang laho tu marga Banjarnahor, laho tu marga Sihotang dohot marga Bintang. Alani nama bapakmu. Jadi tu lae rap tu kakak, selamat berbahagia ma lae. Ampe ho ma, bah. I do, bah, boras pir i. I do. Di hela nami dohot di boru nami. Ro hami dison boru, angka bapam dison, simatuam hela Bintang. Nangkaning idokkon angkang, sada dope bintangna. Molo sonari nga tamba, molo bintang idokkon pangkat, tamba pangkat ni angkang on, nga dua bintangna. Jadi molo songon hami tamiang nami simatuamuna, pangidoan nami tu Tuhan i, anggiat ma hamu keluarga na berbahagia, sioloi Tuhan, dos rohamuna mangalugahon lugamuna. Las roha nami di bagasan sadari on boi dipasangap hamu angka hulahulamuna. Tarida ma i marsogot, tangkas didada hami, nga dua hela nami si Bintang, nga adong pangalualuan nami di huta on. Songon i ma nang tamiang nami saluhutna keluarga, keluarga na berbahagia ma hamu. Molo tung songon on na boi tarpatupa hami, songon ulos, anggo na mangulosi Tondi Tuhanta do, asa tongtong keluarga na berbahagia hamu. Songon na nidok ni natuatua, tubu ma hariara di tongatonga ni huta. Sai tubu ma anakmu na bisuk dohot borumuna na pintar marroha. Emma tutu. Hupatolu, hupadua hali ma, dengke na layan ma na peak di pinggan pasu. Sude angka pasupasu na dipasahat ni hulahulamuna, tangkas ma boanonmuna martongatonga ni jabu. Sahat solu, sahat tu balena. Nunga dipasahat hamu ulaonmuna sadari on, sai sahat ma hamu tu gabena, sahat ma tu parhorasan. On i ma, adong dope manambai, langsung ma. Parmusik nami, adong pasahat ulos nami, baen damang ma jo na hombar tusi. Sungguhlah hidupku telah ditebus oleh kuasa darah yang kudus. Sekarang hidupku bukan milikku lagi. Apapun yang Tuhan mau lakukan, apapun yang Tuhan mau inginkan, asalkan Tuhanku senang, semua kurelakan, namanya dimuliakan. Suka-sukamu Tuhan, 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 suka-sukamu Tuhan. Lagu pujian tinggikan nama-Mu. Dengan gendang ku puji, ku puji dengan kecapi. Oh, ku bernyanyi, haleluya, Yesus kekasihku. Dengan gendang ku puji, ku puji dengan kecapi. Oh, ku bernyanyi, haleluya, Yesus kekasihku. Yesus kekasih jiwaku, sungguh ku percaya pada-Mu. Karena kasih-Mu padaku, Kau tebus dosaku. Dari terbitnya matahari dan sampai terbenamnya, kuangkat lagu pujian, tinggikan nama-Mu. Dengan gendang ku puji, horas. Horas, horas. Oke. Mauliate ma di Tuhanta pardenggan basa i. Di ari na uli, di ari na denggan on, tarlumobi ma di amparanami Ama Lam dohot nasida, di pamasumasuon ni borunta dohot helanta. Molo ahu sabotulna ndang marhela tuson. Hulahulangku do on, ai boru Bintang do na mangalap ahu. Alai ala ni ulaonta di bagasan sadari on, ba tung pe songon i ate, lae, lae ma hudok ate. Jadi, ro do punguan ni Toga Naipospos na adong di Kalangbaru, na patuduhon sisada las ni roha, sisada boru, sisada ulaon do hita. Jadi manang na songon dia pe haroro ni punguan ni Toga Naipospos na adong di Kalangbaru, las ma roha ni badan nang partondionmuna, unang adong angka panaritaon ate. Jadi adong do dibuat punguan i marhite ulos na ganjang sitorop rambu. Molo tung songon dia pe annon rumang ni, mangkorhon pasupasu ma i di borunta dohot helanta. Las mangudut tusi, adong do tong songon anggaran dasar, anggaran rumah tangga na pinatupa ni punguan ni Toga Naipospos Kalangbaru, hita do na tapatupahon jala hita do na manjalo. Otik so sadia pe annon i songon hata ni na matua ma, asa bagot na marhalto, dolok na marrobean, horas jala hipas hamu bona ni hasuhuton na manjalo, suang songon i ma dongan sapunguanmu Toga Naipospos na pasahathon. Jadi songon i ma di hamuna na dua, di laengku si Bintang dohot di borunami. Nunga tung mansai godang dibege hamu angka hata na uli, hata na denggan, tarlumobi pasupasu pardongansaripeon sian Tuhanta marhite naposona. Auhon hamu ma i gabe bohalmuna di na mandalani parrumatanggaonmuna tu angka ari na mangihut on. Molo ahu ndang barani ahu mamodai ho laengku, boha baenon. Alai songon na nidok ni angka dongan ma ate, alam do di partingkian on gabe hulahulamu hami Banjarnahor, anggo ho hulahulangku do ho. Jadi dohonon ma songon hata ni na matua, singkap ni angka hata pasupasu. Dohononnami ma di hamuna na dua, asa di ginjang ma inna tong arirang, di toru do pambarbaran, pininta ni ulaonta naung manjalo pasupasu pardongansaripeon hamu. Badanmuna ma na so jadi sirang, tondimuna ma marsigomgoman. Antong asa hupaduahali ma, asa tubuan lata ma i, lata ni singkoru di dolok ni Purbatua, tubuan anak ma hamu na dua jala tubuan boru, tangkas ma i donganmuna sahat tu na saur matua. Antong sahat ma solu, sahat tu bortian, di bortian ni Tigaras, toho ma i antong di rondang ni bulan. Nunga dijalojalo hamu be pasupasu pardongansaripeon sian Tuhanta marhite naposona, leleng ma hita on saluhutna mangolu sahat tu panggabean, jala horas-horas tongtong ma hita diramoti Tuhan. Amang parmusiknami, di na mangulosi helanami, amanami dohot borunami, asa baen hamu gondang hombar tusi. Ya, mulai. Lupa sude si roha. Anggo tung Jadi mauliate ma di Tuhan, mauliate ma di sude luhutna sude, ala ulaon las ni roha dison. Ima pesta silas ni roha dison, suang songon i pengantin dison. Sai anggiat ma tutu rumah tangga na denggan hamu, sian bagas joro ni Tuhan nangkin manjalo pamasumasuon hamu, marhite naposona i. Sai sahat ma tutu angka sinangkap ni rohamuna, baru songon i ma rumah tangga na denggan hamu, songon i ma ito dohot lae. Dison hami ro angka punguan Sialaban dos roha Karangbaru, dison marlas ni roha do hita na mangulahon pesta las ni roha dison. Songon i adong do muse tapatupa anggaran dasar ni punguanta dohot molo pamuli boru imana, sada ma ulos siganjang rambu dohot rambukan, lae. Songon i pe annon anggaran dasar na pinasahat hami, las ma rohamuna, Tuhan ma na mamasumasu. Sititi ma sigompa, golang-golang pangarahutna. Songon dia pe dipasahat ni Sialaban dos roha Karangbaru, sai Tuhan ma na mamasumasu. Suang songon i adong dison punguan inna Naimarata, na pasahathon anggaran dasar songon kewajiban ni anggaran dasar na pinatupamuna di punguan ni Naimarata. Jadi na tutu ni utama ni puli. Na tutu ni utama. Jadi mauliate ma di hamu bona ni hasuhuton, laenami dohot ibotonami, dohot berenami dohot ibeberenami, sian dongan sahutamu. Hona pinta-pinta ma, tamiang ma na boi sian dongan sahutamuna, di anak dohot boru, asa tubuan laklak ma tubuan singkoru di dolok ni Purbatua. Tubuan anak tubuan boru ma dainang dohot damang, donganmuna ma i sahat tu na saur matua. Gabe jala horas. Tajalo ma gondangta. Sapala naung idokkon i ma asa jebu. Olo, goyang itik inna, inna amanta on. Oh, ba ma, ba. Gabe jala horas. Mauliate. Goyang, goyang, mari bergoyang. Bapa inang, gena ma potong. Pasada hita ma uhurta, pasada hita ma riahta. Eta bergoyang, rap ibot gondang, mari bergoyang bersama musik gondang. Ulang dong be hita na martusuk ni uhur, rap ma hita mar-happy-happy haganupan do hita. Sutuk di pikiranta, tadingkon hita. Rutuk di pikiranta, eta bergoyang. Rap ma ibot gondang, mari bergoyang bersama musik gondang. Ea, eo, ea, ea, eo, ea, eo. Goyang terus. Tangan di atas. Bersamamu si kondang. Coba ya, ya. Ea, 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 ea. Ea, ea. Ah, ah, ah. Ea, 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 ea. Ea, ea. Ah, ah, ah. Pinggul digoyang-goyang, ke kiri dan ke kanan. Tangan di atas. Bergoyang sampai mati. Tangan di atas. Bergoyang sampai mati. Asik, memang asik, sambil bergoyang ini. Asik, asik. Goyang terus. Asik, asik. Tangan di atas. Goyang. Ea, eo, ea, ea, eo, ea, eo. Ah, ah, ah. Ea, eo, ea, ea, eo, ea, eo. Ah, ah, ah. Goyang terus. Agak aja lupa goyang nih, Bang. Ada ketujuh nih, sobat dia tuh. Amang parmusik nami. Nga sahat be na uli, sahat na denggan, gabe ma jala horas di bona ni hasuhuton, tarlumobi penganten. Jadi asa husauri hami ma ulaon nami. Adong do hata ni na matua na mandokkon, aek ni Simanindo ma, mardomu ma i tu aek ni Parapat. Baen ma gondang sitiotio, padomu ma tu hasahatan. Gabe jala horas. Hita mangolu, sari sahat ma tu parhorasan. Horas ma, horas ma, horas ma tutu. Mauliate ma di hamu saluhutna angka hamu dongan sahuta nami. Jadi asa hupasahat hami di hamu parmusik nami, sipatupaon nami di pengantin on, baen hamu ma jo partusi. Manang marende do hamu? Asa binoto ito, dapot tujuan. Amang parmusik nami, pasahat hamu na godang-godang sitio-tio ina. Dohot on hupasahat hami ma tu hamu hula nami, tulang nami marga Togatorop. Mangkatai ma hita. Songon i ma di amangboru nami, namboru nuaeng dison. Dison nga jongjong saluhutna hulahulamuna. Laos dison do haradeon ni punguan ni Togatorop, boru, bere, ibebere na adong di Sidikalang na humaliang na niihuthononmu. Mauliate ma tadok parjolo tu Amanta Pardenggan Basa i. Di bagasan tingki on, di bagasan las ni roha do hita marhite on ibebere nami naung manjalo pasupasu parsaripeon sian joro ni Tuhan i marhitehon naposona. Marhitehon i ma hami dison ro. Amangboru, namboru, tangkas do songon na taboto di punguan ni Togatorop, boru, bere, ibebere na humaliang na adong di Sidikalang. Adong do disi tapatupa anggaran dasar. Molo tung songon dia pe otik bolon na boi tarpasahat ni punguan i tu hamu, las ma roham amangboru, halashon ma i namboru, sihumisik na so sadia i na boi tarpatupa ni punguan i. Pasahat ma jo ito parjolo sian anggaran dasar punguan ni Togatorop, boru, bere, ibebere na adong Sidikalang. Jadi laos i ma amangboru, namboru, dohonon nami ma songon hata ni na matua tu hamu sian atas nama ni patogap. Asa andor hadungka ma inna togutogu ni lombu, tali umpasa ma i tong talitali ni horbo. Penggeng saur matua ma amangboru dohot namboru nami tu joloan ni ari on. Paihutihut pahompu sahat tu na marnini sahat tu na marnono. Laos songon i ma di hamu pargellengon ni pargellengon nami marga Bintang. Raja ni amangboru, dohonon nami ma songon hata ni na matua na mandok tu hamu. Asa tampulan sibaganding ma inna tong na di atas ni pardingdingan. Horas ma hamu marga Bintang dohot hamu na mardongan tubu rap dohot raja ni borumu. Jala tangkas ma hamu marsipairingiringan. Laos songon i ma di bebere nami nuaeng dison. Singkat hata dohonon nami tu bebere nami. Annon godang dope marliatliat na laho tamba ni angka tulangmu angka hata pasupasu hata na uli tu hamu. Antong husimpuli hami sian atas ni patogap mandokkon, tubuan laklak ma ho tubuan singkoru tu dolok ni Purbatua. Tubuan anak ma ho antong tu joloan ni ari on ibebere, tubuan boru, jala donganmuna ma i antong sahat tu na saur matua. Songon i ma suara, boha raja ni anggi doli, parjolo ma jo pinasahat andorang ulos sian patogap ma jo ate. Manang na sahali rap ma annon mangulos. Oh, jadi songon on ma. Dia ito ulos sian patogap. Pasahat hamu ma jo, bendahara dohot sekretaris pasahathon dua halak pe nga sae be. Olo, annon pe di, i pe molo boi unang pola mangaliat hita, tabereng partingkian langsung ma annon taulos on. Olo. Jadi asa adong mangangkupi hata na uli hata na denggan sian hita atas nama hulahula Togatorop, tu pasahat hami ma tu hamuna tarlumobi bona hasuhuton. Gabe, andorang so hudokkon hami namboru. Jagar do ho, ro ho sian hutam daba. Pareman boruboru, na, baen hatam. Jadi, mauliate ma di hita sasudena, tapuji ma Tuhanta. Ala dilehon do di hita hahipason, mulai sian na marrencana hamuna sahat tu sadari on. Jala hami pe, anggo hami ndang ning ro hian hami laho mangadopi pesta ma on inang. Alai basa do Tuhan i, boi hami bage ro mangadopi pestami di bagasan sadari on. Jadi on pe inang, molo songon hata ni natuatua ninna paramaan boruboru, hami ma i, ro do hami inang dua tuam. Alai sada nai tuamu ndang ro da inang. Alai anggo kiriman ni tuami adong do. Jadi anggiat ma nian inang rumah tangga na bahagia ho, rumah tangga sitiruon ho di jolo ni Tuhan i nang songon i di jolo ni natorop da inang. sai hatop ma ho gabe, sai sarimatua ho, jala sidohononku tu ho inang. Sai malo ma ho inang marsimatua. Malo ma ho inang mangatur angka anggim dohot angka edam. Songon hata ni umpasa mandokkon, marasar ma inna pua di bona ni sangge-sangge. Malo ma ho inang marsimatua, unang hatop dipajae da inang. Jadi songon i ma sidohononku tu ho boru, mauliate ma da inang. Baen sangkap ba, uda. Ate. Da. Jadi songon i ma namboru. Songon i ma nang di berenami dohot ibeberenami ate. Adong tolu sidohononku tu hamu. Tamba ni hata ni Debata na pinasahat ni Debata naposona nangkin. Singkat pe hubaen alai parohahon hamu. Molo didokkon halak Toba, halak Batak, sala mandasor sega luhutan. Poda do i, lapatanna, sotung pingkiranmu dohot gogom ibaen ho dasor ni rumah tanggami. Alai aha do hata ni Debata naung binegem saleleng on, tarlumobi na binegem sadari on, dohot na naeng begeonmu dope ke depan. I ma dasor ni rumah tanggamuna i. Molo i do tong ibaen hamu, mardame sonang ma hamu, mulai sian na mamungka sadari on sahat ro di ujung ni pansaripeon i. Na paduahon, didokkon na matua i, hubege, Sibigo Ambaroba, rara huling-hulingna, na uli do nang pe roa rupana molo saor pangkulingna. Alai sebalikna, na roa do nang pe uli rupana molo ndang denggan pangkulingna. Jadi na hudokkon hami disi, sai bagak-bagak hamu huida hami ni, ate. Alai na rumingkot na sambagas on do da, lumobi di berengku ison ate. Tu simatuam, na sambagas on do na rumingkot. Ndang na di luar on. I ma dohononnami. Na patoluhon, dohononnami ma pinta-pintanami tu Amanta Debata. Dison huboan hami do ulos na marrambu, sitorop rambu, anggiat pinta-pintanami torop ma pinomparmu tu joloan on. Ulos na ganjang, ganjang ma barita gabe, barita horas, begeonnami di pansaripeonmuna. Asa las ma dagingmu manguloshon on. Anggo na mangulosi tondimu, Tuhan Debata ma ate, hupangido hami. Asa hupasahat hami annonon pinta-pintanami tu Amanta Debata, asa tubu ma lata ni singkoru di dolok ni Purbatua. Tangiangnami tu Amanta Debata, sai tubu ma di hamu anak dohot boru. Donganmu ma i antong sahat tu na saur matua. Emma tutu. Asa pinantikhon ma hujur tu juluan ni tapian. Manang tu dia hamu, tangiangnami tu Amanta Debata, tu dia hamu mangalangka dohot di angka ulaonmu, sai disi ma hamu dapot parsaulian, dipasu-pasu Tuhan. Sahat-sahat ni solu, sahat ma tu bontean ni Tigaras, toho ma i di rondang ni bulan. Tangiangnami antong, leleng ma hamu rap dohot hami mangolu. Sahat ma tu panggabean jala horas-horas, tongtong ma hita diramoti Tuhan. Emma tutu. Wah, i nama hatanta ate, tapangido ma. Jadi songon i ma, Bapa uda, molo pasahathon on, on ma ulos tulang na huparade. Rap ma hita pasahathon on, annon pe pasahat muse i ate. Jadi baen ma amang, na malo nami di hami gondang sitortoran nami. Na hinsa-hinsa i ma baen amang. Alusi ma hita suruan ni halak amanta, molo na olo hosa dilehon tanda mata, tingki 12 nama tingki na marmata. Dagore tong, sai dagore tong, sai dagore tong, sai dagore tong, dagore tong, sai dagore tong, sai dagore tong, sai dagore tong. Amang sidoli on palehonanna ninna tanda, tu ise lehonanna tung rupa sor sidanda. Amang raja doli jolo sidungkun ma jo marga, asa tangkas binoto nang boha partuturanta. Dagore tong, sai dagore tong, sai dagore tong, sai dagore tong, dagore Ito, ito. Mauliate ma di hamu hulahulanami, tulangnami marga Togatorop. Sudena angka pasupasumi tulang, sai anggiat ma tutu dijangkon badan ni angka beberemon nang partondionna. Sai jumpa ma di ari na jumpa di tingkina tulang. Na boi dope hami ro pasangaphon hamu. Songon i ma sidok hata sian hami parboru tu hamu tulangnami Togatorop. Mauliate ma. Dohot on hulehon hami ma partingkian tu tulangnami marga Situmorang. Tulangnami Situmorang, tulang Situmorang dohot Manullang. Jadi masuk ma hamu angka tulang, tulangnami bona tulang dohot bona ni ari. Songon i ma dohot tulangnami, tulang na robot. Tulang na robot marga. Tulang robot. Tulang na robot. Ndang, tulang na robot. O i do. O i do. Gabe ma horas. Songon i ma tulang, hulehon hami partingkian tu hamu, tu marga Situmorang. Jadi di hita bona tulang Situmorang dohot punguan ni Sipitu Ama Sekalang Baru. Rap masuk ma hita. Jadi mauliate ma di hamuna, bege hamu Banjar. Mauliate ma di hamuna laenami dohot ibotonami, suang songon i nang pahompunami on. Dison jongjong do hami songon bona tulang Situmorang dohot punguan Sipitu Ama Sekalang Baru. Jadi dison adong do hubuat hami songon ulos. I ma ulos sipalas roha dohot sipalas tondi ni pahompu on. Jala hubuat hami do tong songon anggaran dasarta, i ma sesuai tung na tapatupa di kesatuanta. Mauliate ma ito. Tung songon dia pe annon hupasahat hami sian anggaran dasarta, las ma rohamu, las ma roha ni badanmu. Tung tu gula pe baenonmuna on, lae, tu tonggina ma, tung tu sira pe tu ansimna ma. Jadi on pe pahompu, hami jongjong do dison songon ompungmuna bona tulang ni bapa. Adong do hubuat hami ulos, i ma songon ulos sipalas rohamu dohot sipalas tondimu. Las ma roha ni badanmu, las ma roha ni tondimu. Songon nidok na matua ma dohononnami tu hamuna. Balintang ma pagabe na tinataboan, arimu ma gabe ala nunga hamu marsipaolooloan. Parmusiknami, baen gondang ni asa pasahat hami ulos on. Gabe tulang, gabe. Situmorang, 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 burju-burju, Situmorang. Amang parkibot nami, las baen hamu hasahatan ni dohot situtu i. Oh, dapot hamu, dapot hamu. Horas, horas, juang-juang. Andorang so hujou hami dope pariban, boha dope adong hamu angka hulahula nami na so hugorahon hami, hulehon hami ma partingkian tu hamuna. Jadi mauliate ma. Dohot on hulehon hami partingkian di hamu angka pariban. Asa ro ma hamu ma. Tapasigop. Oh, stop ya. Masuk itu, naruh ma. Masuk ma dulu. Dongan pariban ni si Siska, dongan sagarisan si Siska inna. Masuk ma itu. Ya, sinilah. Namu angka na marpariban i. Baen hamu soaramuna. Ai tor pasigop hamu angka pariban. Hatop hamu, hatop hamu, anu si Sita. Tong na boha pe, los sahat ma baen hamu. Ya, songon i ma tutu tu anggingku dohot tu adengku. Selamat berbahagia ma di hamu na dua, ate. Sai diparhatehatehon hamu ma hata ni Tuhan i na didok ni, aduh, karena na didok ni pangula ni huria i ma. Unang marrumah tangga i da, Dek. Bereng tu son jo ba, ulang tu dia mangkatai, tu dia bereng ho. Songon on pe ho ndang denggan. Tu dia ise mangkatai, bereng donganmu mangkatai. Da. Sai mangkatai ba. Lala. Oke. Jadi, i ma tu hamu na dua. Songon pandok ni hata memang. Penggeng saur matua ma hamu na dua. Da adengku. Unang dipaihutihut be na remaja na tingki poso. Da, sonari ho, Dek, adek na dua, on ma na nidokna kehidupan nyata. Kehidupan nyata di kehidupan on ma i. Na saleleng on dijalani ho kesenangan. Sonari suka duka. Suka duka di pernikahan, suka duka di keluarga. Da, Dek, unang be dibuat ho hamanjaon, egois, si godang roha. Da, sonari ingot ma, hata ni Tuhan i ma na manggomgom tondimuna, penggeng saur matua hamu sahat tu salelengna. Amin. Jadi tu adingku na dua, selamat berbahagia ma. Jadi songon hata ni situatua ma inna, ala tua do Bang Purba, Bang Purba mandok. I do, mauliate ma tadok tu Tuhan i, di siala dilehon do di hita hahipason sahat tu botari on. Di ho Supri, Siska, hugoari ma jo ho anggia. Mungkin ra molo dibereng ho, Dek, adong do di bohi ni kakak rasa sedih. Kita tahu itu semua. Ya kan? Jadi, ison, Dek, ro hami, abangmu. Mungkin kakak si Agus adong panggilan darurat nangkaning, nga mulak, jadi dititip bingkisan. Dison, Dek, Marlas ni roha situtu do au, de, nga adong donganku hamu na marpariban, ndang holan kakak be loja. Kan? Jala hamu pe siangkangan do kan? Jadi borat do anggia siangkangan. Ingkon parbahulbahul na bolon do iba. Sarupa hami dohot abang. Nga sarupa ma hita titelta. Jadi na hudok ison de, paling tu ho Dek Siska, mungkin on ma permulaan berumah tangga. Di dalam rumah tangga tidak ada yang bisa tamat. Semakin pandai makin sulit, makin pandai makin sulit. Jadi hudok tu ho anggia, jadi ma ho panutan di angka adik-adikmu. Jadilah pengayomi bagi adik-adikmu. Ingkon boi do ho anggia menilai na roa dohot na bagak. Alana na martinodohon on ndang adong boi na pas. Jadi permintaanku Supri, di dalam rumah tangga itu satu yang kakak minta, keterbukaan, jala unang lalu tangan. Alana abangmu ndang hea lalu tangan, alai kekurangan ni abangmu dalam rumah tangga nami tidak pernah terbuka. Jadi molo songon au sendiri, molo suami ndang terbuka, istri nggak terbuka, takkan bakalan ada rumah tangga yang baik. Nga? Jadi ima anggia pendek hata sidohononku tu hamu, jadilah rumah tangga na patut sitiruon ni angka anggimuna dohot angka na lainna. Unang sai marbadabada, apalagi ho anggia anak yang manja. Sudah tahu kakak gimana? Perubahi adekku ya. Alana situasi do boi mambaen hita berubah. Manja pe ho didok i jabu bapa, belum tentu ho manja i jabu simatua. I do kan? Jadi ingot, tiru kakak. Hudokkon pe kakak ndang na sempurna kakak. Tapi usahakan dalam rumah tangga itu berbuat baik. Oke? Songon i ma sidohononku. Adong do sitambaon ni angka namboru? Nah, sahata ma inna. Jadi, Musik i. Musik aro. Hamu ma musik na girang na berangkat tu pariban manortor. Iyo, ulos Maria. Daga-daga. Sebelum aku tahu apa artinya cinta, ternyata aku dibawanya ke sana. Setelah dia pergi, baru aku mengerti, ku telah jatuh cinta kepadanya. Gabe ma horas di hamu angka boru nami te. Sai na jumpa hamu ma angka na uli, dapot angka na denggan. I do. Jadi songon i ma amangboru. Gabe tulang, gabe. Tauduti ma amangboru. Unang songon na pangolholon angka tulangta. Hulahulamuna sijalo tintin marangkup. Jolo hutu hami jo angka hulahula nami, angka raja nami, raja ni hulahula. O, i do amangboru. Olo. Molo hulahula i annon marga Manik. Mangusung tu jabu nama annon nasida. Annon ma annon. Annon. Jadi ndang adong be kira-kira angka raja nami. Nunga be amangboru, molo hira sian hami nga hira-hira naung singkop. Ah, mauliate ma angka raja nami, raja ni hulahula. Jadi songon i ma, tarlumobi ma tu hulahula nami. Sagala, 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 suang songon i hulahula nami naposo. Marpangidoan hami angka raja nami, raja ni hulahula, sesuai waktu. Sahali masuk ma hamu saluhutna raja ni hulahula nami, mulai sian ginjang sahat tu toru. Songon i ma pangidoan nami angka raja nami, raja ni hulahula. Oh, ya, ya. Di hita saluhutna, pomparan ni ompunta Sagala Raja, boru, bere, ibebere, dohot na marhata. Asa rap sauduran ma hita saluhutna. Hombar tu joujou ni pamoruonta, asa rap sauduran ma hita saluhutna. Botima gora-gora ni hita saluhutna. Jadi hombar tu gora-gora ni amangborunta, di hita pomparan ni ompunta Sagala Raja, boru, bere, ibebere, asa rap sauduran ma hita. Suang songon i nang pomparan ni ompunta Naimarata, sauduran ma hita saluhutna mangadopi gora-gora ni pargellengonta. Songon i ma. Jadi, mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma nang di hita saluhutna. Dison ro do hami saluhutna hulahulamuna, mulai sian ginjang sahat tu toru. Ate, pomparan ni Ompu Sagala Raja, boru, bere dohot angka udurannami saluhutna. Di na dohot do hami marlas ni roha di las ni rohamuna sadari on. Tangihon hamu jo hami satongkin, ate. I do. Jadi, las, asa tubuan anak, tubuan laklak, tubuan singkoru ma di dolok ni Purbatua. Tubuan anak ma hamu, tubuan boru, donganmuna ma i saur matua. Songon i ma hata sian ahu, ditambai angka inangudangku, bapauda ma. Suang songon i angka boru. Sisada hata ma hita. Hamu. Di hamu boru i. Gual pargonsinami. Naeng pasahathon. Oh. Di hamu amangboru, nangkin sali masuk nama sude hulahulamu, goari hamu jo, halak on sagala baru. Hulahula na marhahamaranggi saluhutna sahali masuk. Alai molo tulangnami marga Manik, ba marsantabi hami tu tulang i, ala halak i do annon mangusung berena tu tonga bagas. Jadi parpudi ma nasida. Hulahula na marhahamaranggi. Parjolo. Sagala, sagala, sagala. Saluhutna ma hamu hulahulanami na marhahamaranggi. Mulai sian ginjang sahat tu hulahula nami naposo. Tamba, Sagala, Lubis, Sinurat. Olo, Pakpahan. Sahali masuk ma annon hamu sude. Baru Situmorang, Situmorang. Daong, daong. Daong Situmorang. Olo. Situmorang. Molo marga Manik nga hudok nangkin i. Sihombing. Baru Sihombing. Olo. Situmorang. Sude ma hulahula naposo. Alai molo tulang nami marga Manik, parpudi ma nasida annon mangusung berena tu tonga bagas. Songon i ma pangidoan nami. Angka dokkon. Hulahula sian dia nama roha? Nangkaningan i parjolo tulang Sagala. Mulak ma muse tu hulahula nami Sagala. Sada hata do? Baru Sagala. Sada hata, baru? Tamba, hulahula nami Tamba. Sada hata, torus on. Sinurat. Sada hata. Lubis. Sada hata. O, daong. O, baen ma na tua-tua, baen ma. Baen ma. Olo, baen ma. He? Boru. Amangboru Sihombing dope. Na dison, songon dia pe tompani on bere, las ma roham. Ate, i do tona ni udam. Songon dia pe na hupasahat, pasahat ma lae tu anakki inna. I ma. Jadi las ma rohamuna, dipasupasu Tuhanta. Songon dia pe isina ndang huboto hami. Ate. Nasida do na pasahathon, mangkirimi langsung. Jadi dohot ulos na naeng sipasahaton nami. Songon dia pe ulos na hupasahat hami di hamu bere, las ma rohamuna, ganjang ma barita gabe, ganjang barita horas begeon nami sian hamu sian on sahat tu joloan ni ari on. Di hamu pande nami, na naeng pasahathon ulos ma hami, tulangmi dohot hulahula saluhutna. Alani, ala di Dairi do hita, gambir sian Dairi, napuran sian Toba, baen damang ma arang-arang Dairi, on ma pita-pitana. Jadi mauliate ma di hamu saluhutna raja ni hulahula nami. Hubereng hami do balga ni rohamuna i tu hami angka gellengmon, angka tulang na basa. Asa padenggan hamu barisanmuna, ndang sundat pudung molo disi dope pote, ndang sundat uhum dohot pambahen adat nami, nang pe pambahenon nami so sadia angka tulang. Jadi songonari pe asa baen hamu barisanmuna denggan. Martingkat-tingkat baen hamuna. Iya, asa ro hami, asa ro. Olo. Denggan baen hamu nang marapat tu ison, liat hamu annon gang. Amang na malo nami. Gabe, Amang. Asa ro hami manomba angka raja on, raja ni hulahula on. Baen hamu ma gondang hombar tusi. Ayo. Sude. Pinompar ni Ompung Sagala. Asa masuk kita sude. Jadi songon i ma angka tulang na basa, karaja ni hulahula nami saluhutna. Tung songon i pe na boi tarpatupa hami dalan nami marsomba tu jolo ni angka raja i. Ba sai anggiat ma tu joloan on ba las ma roha ni badanmu, las roha ni tondimu. Ba tangiangkon hamu hami angka tulang na basa, dapotan angka pansarian on, angka pinupus tondim on, asa boi lobi tama baenon nami laho maradophon hamu saluhutna hulahula nami. Asa adong ma hata situatua na mandokkon, asa niris ninna timbahon i ma tu salean. Tung songon i pe dipambaen nami tu hamuna raja ni hulahula nami. Tung songon i pe na boi pangalian nami, ba las ma rohamuna na manjalo. Songon i ma sidohonon nami tu hamu saluhutna tulang nami, raja ni hulahula nami saluhutna. Mauliate. Gabe ma jala horas raja ni amangboru. Mauliate ma di Tuhan. Mauliate ma nang di hamu saluhutna pomparan ni amangboru nami. Di na ro hamu marsomba tu hami, ndang pulut rohamuna manomba hami holan buti. Alai dibaen hamu do angka gogomuna, dibaen hamu do sibaenonmuna manomba hami. Asa nihutur ma ebeng-ebeng, nihutur dangka-dangka mardabuan angka ebeng-ebeng. Ro hamu marsomba tu hami angka saluhutna hulahulamuna, dibaen hamu do saluhutna mardongan hepeng. Alani tangiang nami tu hamu amangboru nami saluhutna, sai dipasupasu Tuhan ma hamu tu dolok tu toruan, sauduran hamu tu toruan, rap hamu tu dolok mangula angka siulaonmuna, dapotan angka na uli, dapotan angka na denggan hamu tu joloan ni ari on. Songon nidok ni natuatua ma dohonon nami, bagot do na marhalto, dolok na marrobean. Horas ma hami saluhutna angka hulahulamuna na manjalo, tu gandana ma di hamu angka pomparan ni amangboru nami na mangalean. Songon i ma sian hami, pinasahat ma tu saluhutna hulahula di rombonganta. Sisada hata ma hita. Antong hasahatanna i ma. I ma tutu di hamu pande nami. Tinahu inna muel tio binaen tu panuhatan. Baen damang ma sitiotio, laos padomu damang ma tu hasahatan. Hupasahat hami ma tu tulang nami Manik. Asa ro ma hamu tulang. Tulang nami Manik. Jadi songon i ma, ala naung ro joujou ni amangborunta marga Bintang. On ma partingkian di hita tulang sijalo tintin marangkup Manik. Di hita na marhahamaranggi pomparan ni ompunta Manik Huta Usang, Manik Huta Manik. Suang songon i ma di hita na marhahamaranggi pomparan ni ompunta Matanari Lingga, Sigodang Ulu Sihotang, Si Raja Oloan. Sahat tu dongan marpadan Toga Marbun, asa rap ma hita na laho pasahathon parhite ni tangiangta tu raja ni berenta. Suang songon i ma dohot di borunami, bere hasiannami Simanjuntak. Suang songon i ma nang di raja tulangnami Simandalai. Di boru, bere, ibebere saluhutna, asa tuson ma hita. Boha, angka isong hita sude. Jadi songon i ma ra, dos ma rohanta ate. Andorang so tapasahat angka silas ni rohanta marhite angka ulos ni rambu tu berenta dohot tu borunta. Parjolo ma hita pasahathon hatanta, parjolo hupasahat hami ma tu angka hahaangginami na dapot hami di luat on. Laho pasahathon hatanta tu berenta dohot tu borunta. Jadi mauliate di hamuna hahaangginami. Jadi hupasahat hami ma jo parjolo tu borunami, borunami. Sada hata. Jadi ketepatan ala ison do angkang nangkin hasahatan ni parboru, hupasahat ma partingkian on tu angkang jo. Bah, bah, unang sada hata, nangkiningan mangan hita rap sada piring be do. Jadi songon i nama. Hupasahat hami tu hahaangginami sian pomparan Si Raja Oloan. Dongan Padan Toga Marbun. Amangborunami Simanjuntak. Sahata do. Mauliate ma. Mauliate ma di Tuhan, mauliate nang di hita, tarlumobi ma di ibotonami, dohot berenami, nang borunami, dohot keluarga besar marga Bintang. Molo sian marga Bintang i nian ndang barani au mandokkon. Baen ma tulang. Ate, ala marhahamaranggi do hami. Alai ala ni ho ito. Ba, hubaranihon ma on, ro do hami angka hulahulam dison. I ma ala di undanganmu marhitehon dongan tubungkon, asa patorop angka bapakku na sian Tiga Baru inna ibotongku. Las rohanami ra di ari-ari naung lewat, boha-bohaon do ho, boha do singkop do naeng ulaonhon, boha do naeng na roham do. Alai nga patulus Tuhan be saut sangkap ni roham i. Martangiang ma ho tu Debata, asa dipasahat pasupasuna marlipat ganda tu ho da inang da, ito. Suang songon i ma tu hamu na dua, dohot tu borungku, boru Marbun nangkiningan ate. Ito, nang so ialap berengkon pe ho, nga borungku ho hian. Ra tangkas do dipaboa bapakmu i do tu sude pomparanmuna. Hami pe songon i do marga Sihotang. Hupaboa hami do i. Jadi pesan sian hami na adong di kota on manang di huta on pe, pakailah cinta agape, jangan pakai cinta erotis. Alana akhir ni hata ni pandita pe ra nangkiningan tu hamu na dua, marsihaholongan ma hamu, ai i do rahut-rahut na sundenggan, i do titik utamana. Jadi asa dapot sude hata pasupasu ni hulahulam, tulangmu, sude angka situan na torop, molo ndang dipangke hamu cinta agape na sian Tuhan i, itu omong kosong, sisoada sude. Jala godang do hubege molo saut angka boru ni parboru marhamulion, malo ho mambuat roha simatuam inna, molo tu ahu maralo do i. Ndang porlu mambuat roha. Molo mambuat roha, ada maunya itu. Adong mon maunya asa masuk daftar harta warisan. Jadi na humaksud disi, asa hudokkon unang malo ho mambuat roha simatuam. Bekerjalah apa adanya dengan tulus hati. Unang adong nekoneko. Unang alai si simatuam mantar manunsi ho, nggak ada itu. Tulus hati ma ho itang da. Asa dapot pasupasu i di ho, tulus hati ho karejo, tulus hati mangulahon ulaon, tulus hati do mangkatahon, unang adong berbelit-belit di dalam hati. Itu nggak ada artinya. I ma pesan nami da. Jadi hupasahat hami ulos on annon, ulos na ganjang. Asa dapot ma antong na didok natuatua, paganjang barita gabe ma on, paganjang barita horas di tongatonga ni keluarga marga Bintang, di tongatonga ni keluarga ni marga hami tulangmu, di tongatonga ni keluarga marga Marbun. Asa dapot angka na uli. Antong dohonon nami ma, tung tipis pe ulos on, titi marsigompalan ma golanggolang pangarahutna, tung tipis pe ulos na hupasahat hami, sai godang ma dapotonmuna pasupasuna. Tarsongon i ma hata sian hami, ba molo adong dope manambai, paima so pasingkop damang on, hupasahat hami tu tulangta marga aha nangkiningan? Mandalahi. Tulang marga Mandalahi. Jadi mauliate ma di hita, mauliate ma nang di Tuhanta. Jadi songon i ma di hamu amangboru nami marga Manik. Ala mamereng hita partingkian. Ala ganjang dope sidalanonta. Pos roha nami, iboto nami pe nga ibereng iboto nami rason di parjongjong nami. Jadi pos roha nami, pasahat hami ma tu hamu amangboru nami marga Manik. Pasingkop hamu amangboru. Gabe horas, pinasahat nangkin tu amangboru nami Simanjuntak, molo tung adong. Sada hata. Tu boru, bere, ibebere. Ha? Sada hata ma, gabe horas. Jadi hita ma, dos ma rohanta. Ompungna, bona ta adong dohononna. Ha? I do, oke. Jadi mauliate ma di Tuhanta. Mauliate ma nang di parpunguan, punguan na marlas ni roha. Na parjolo dohonon nami hata nami tu boru nami na Betti ate. I ma boru, las ma roham ate. Tu na marnini sahat tu na marnono. Jadi songon i ma tu pahompu nami ate. Dison ro hami angka tulangmu saluhutna, angka tulang, nantulang, angka ompung. Magodang an ompungmu on. Boha baenon, molo tung posoposo be bereng ho hami, nga ompungmu hami. Boha baenon, i ma angka partuturan. Olo, jadi i ma na mangkalashon di na manjalo pasupasu pardongan saripeon nangkin sian bagasan ni Tuhanta marhite naposona. Jadi nangkin na pasti adong do hata ni Tuhanta dipasahat pandita di pamasumasuonmuna i. I ma jo pahusorhusor di bagas roham. Alana paganjangganjang hami pe anggo ho nga bosa, ho nga pasti. Nga hurang hatop dilala ho sae pesta on, ai boha baenon. Alani godang angka tutur, molo tung na parganjangganjang pe on, alashon ma i, i do maksudhu. Jadi sidohonon nami, boan ma boru nami on tu tonga ni bagas nami. Asa disi annon hugohi hami angka poda dohot angka pasupasu tu hamuna ate. Songon i ma hamu boru ate, dos sada ma rohamuna di tongatonga rumah tanggamuna. Jadi dison naeng ro hami angka tulangmu, angka nantulangmu, angka ompungmu, termasuk ompungmu Mandalahi dohot angka tulangmu na dison, pomparan ni ompunta si Godang Ulu Sihotang na adong di luat on. Laho pasahaton nami ma parhite ni tangiang nami marhite ulos torop rambu, ulos na ganjang. Asa anggiat torop pinompar di hamuna, ganjang ma barita gabe, ganjang ma barita horas, pasupasu rohanta di hamuna tu angka tingki na mangihut on. Alani i ma panimpulina, tong dohonon nami songon na nidok ni natuatua, asa tuba lala tuba singkoru di dolok ni Purbatua. Pininta ni ulaonta di bagasan sadari on tu angka tingki na mangihut on, tubuan anak ma hamu, tubuan boru, laos donganmuna ma i sahat tu na saur matua. I ma hata sian hami. Adong na manambai? Gabe horas. Jadi songon i ma di hamuna parmusik nami, asa hupasahat hami parhite ni tangiang nami marhite ulos rambu tu pahompu nami, tu bere dohot tu boru nami. Baen ma gondangna na tabo begeon, denggan tortoron. Dapothon ma. Oke. Pinasahat tu angka adek-adekna. Angka na pasahat kado. Hujolo, hujolo hamu sude. Yola. Masuk, masuk. Olo. Iya. Baik kata anak Egi. Hah? Ai dia do. Olo. Jadi songon i ma ate, Supriyadi dohot boru nami. Molo tung songon on pe nuaeng angka na binoan ni angka maenmu, angka anggim, angka laem, angka borum, i ma sude on. Molo tung na boha pe na boi tarpasahat nasida angka kadona, alai las rohana di naung manjalo pasupasu, nangkin las ma roham ate. Tangiangkon ma muse nion angka anggim on, angka laem on, sahat angka sikolana ate. Olo, oke, pasahat hamu ma. Nga. Marende hamu? Ndang, antong pasahat ma. I do. Iya, dipasahat, tori jalang. Olo. Baen hamu muse na. Iya. Olo. Waduh. Jadi songon i ma ra sian hami hulahulamuna marga Manik dohot angka paribanmuna saluhutna dohot angka tulangmu dohot tulangta. Boi ma di angka anggi nami na adong di huta on. Jadi panimpulina dohonon nami songon hata ni natuatua, asa sahat ma solu, sahat tu bontean, obat ni Tigaras, tinogu ma i sahat tu labuan ni Palipi. Nga hupasahat hami parhite ni tangiang nami marhite huta Sirambu tu boru dohot tu bere nami. Sahat ma hamu na tu panggabean, sahat tu parhorasan, tiurtiur ma di hamu dalan ni angka nipi. Songon i ma ra hata sian hami. Jadi roha nami boha, amangboru, laos. Mauliate ma tulang na basa. Gabe, gabe. Mansai las roha nami di siala angka tamiangmu, angka raja nami. Rohamu laho mamasumasu hami angka pargellengonmu. Tangkas diboto ho do angka raja nami na pinupus tondim on. Tung na boha pe angka raja nami di angka pambahenanmi tu hami, martamiang ma ho tu Amanta Debata. Anggiat angka tulang na basa sian on tu joloan on, huboto hami mangulahon angka na tama, maradophon hamu saluhutna tulang nami. Tulang na basa, jala hubereng hami do nga las beleging nami. Ditamba angka pasupasum tulang na basa. Jadi songon i pe tulang, asa ro hami tulang na basa na laho mandapothon hamu ala ni las ni roha nami. Padenggan hamu ma tulang na basa barisanmuna, asa ro hami angka pinupus tondim on. Gabe horas. Jadi songon i ma ida, tahatur do barisanta. Ala naeng ro na amangborunta laho maniuk-niuk hita. Marsiaturan ma hita, marsiaturan. Sambil ma atur hamu. Amang na malo nami, laho ro nama hami laho mandapothon tulang nami. Baen ma gondang na hombar tusi. Jadi songon i ma tulang na basa. Tung songon i pe raja nami, raja ni hulahula tulang. Di somba nami na laho maradophon hamu tulang, martamiang hamu tu Amanta Debata. Anggiat tutu sian on tu jolasa on sai anggiat dapotan angka paganaloman hami, asa boi huboto hami angka tulang na basa mangulahon angka na denggan i dohot na une tu hamuna tulang nami marga Manik. Tung songon i pe angka raja nami na boi hupasahat hami songon sipalas roham, balas ma roha ni badan, las roha ni tondim. Asa songon hata situatua manang dohonon nami, asa sititi inna siompa, olang-olang nang pangarahutna. Otik so sadia na boi pasahat hami pinunggu ni tondim, sai anggiat ma tong Tuhan Debata manambai angka pasupasu. Jadi mauliate ma di hamuna amangboru nami marga Bintang. Gabe tulang, gabe. Las roha nami, marolopolop nang tondi nami di na hubereng hami sada ni rohamuna ro mandapothon hami. Didok natuatua, nihutur dangkadangka mangkadekdek ebengebeng. Didok hamu nangkin holan tangan marsomba, hape sidilanmuna do mangalean hepeng. Taruli hami marbungabunga dibaen hamu tangan nami. Anggiat ma marbungabunga ma pasupasu ni Tuhanta sitamumuna tu angka tingki na mangihut on. Taruli hami marhite ringgit sitio soara. Anggiat ma tio ma pansarian, tio mual tahuanmuna tu angka tingki na mangihut on. Molo marhite pambahenan amangboru, ndang tarbaloshon hami tu hamuna. Alai anggiat ma tangiang nami tu Amanta Debata tu angka tingki na mangihut on, sai lam dipasupasu angka ulaonmuna, asa boi muse lobi songon on na laho sisombahononmuna tu hami hulahulamuna marga Manik. Alani i ma amangboru, panimpulina dohonon nami ma songon hata ni natuatua, asa dalan ni aek pudi do olo sitapongan. Marhite angka na pinasahatmuna tu hami hulahulamuna singkat ni, jumpang ma di hamu angka na uli, laos martambatamba ma di hamuna angka sinadongan. I ma rahata sian hami, mauliate ma. Gabe tulang, gabe. Jadi songon i ma angka tulang na basa. Olo. Dilala roha hape nginang i do roha nami, ala nga simpul angka ulaonta. Olo. Asa alap bus ma tulang, buat hamu ma tu tonga bagasta. Oh, i do ate. Beremi. Gabe horas. Jadi mauliate ma. Olo. Jadi songon i ma ate, tor so tatogu berenta tu tonga ni bagas. Parjolo dohonon nami mauliate di hita na marhahamaranggi. Pomparan ni ompunta na hudapot hami di huta on ate. Las roha nami ala hubereng hami sada ni rohanta. Disuru hamu golap dohot borngin holan na pandapothon ulaon ni borunta di bagasan tingki on. Pos roha nami tong tu angka tingki na mangihut on pe, molo tung adong angka ulaon di tongatonga ni keluarga ni borunta marga Bintang dison, pos roha nami ate, tongtong sada hita. Jadi molo tung so boi pe ro hami tonga ni bagasta ganup, molo tung dison pe hupasahat hami dalan nami mauliate tu hita saluhutna, las ma rohamuna angka anggi nami. Alani i ma dohonon nami songon na natuatua, asa balintang ma pagabe tubu talar sitadoan. Arinta ma gabe hita na marhahamaranggi. Manang na boha pe tong do hita pomparan ni ompunta si Raja Oloan, tongtong ma hita marsipaolooloan. Emma tutu. Jadi songon i ma amangboru. Gabe tulang. Ala hombar tu adatta i, ala nunga simpul angka ulaon na tapatupa di bagasan sadari on. Nuaeng naeng toguon nami ma bere dohot boru nami martonga ni bagas. Gabe tulang, gabe. Asa anggiat ma manogu na uli, manogu na denggan ma i di tongatonga ni rumah tangga ni bere dohot boru nami. I ma tutu tulang. Alani i ma panimpulina dohonon nami ma songon hata ni natuatua, asa ai marjullakjullak, marjullakjullak sian batu, jullakjullak na i binaen hu tabutabu. Saluhutna angka hata pasupasu tangiang na pinasahat ni amanta raja inanta soripada, lumobi ma na pinasahat ni hami saluhutna angka hulahulamuna, asa hot ma ompu hamu na martonga ni jabu. Emma tutu. Alani i ma parmusik, pande na mano. Ala naeng toguon nami ma bere dohot boru nami martonga ni bagas, asa baen ma gondang na hombar tusi, dapothon ma.